Haluu, nunatsinni tamassi isiginnaartut sinerissakkut maanna aallartilerput Avannaata Qimussersuaraa maani Qasigiannguani Mikkilillu ilisaritissavai kikkut unammersuassanersut. Tassa Avannaata Qimussersuaraa ukioq manna Qasigiannguani ingerlanneqartussami peqataasut anguniuffiit tassaapput aallarfik nummer 1-imiissuaq Avannaatuaaniit Upernaviup anguniuffianiit Jonas Christensen. Taava Qasigiannguit anguniuffianiit Qasigiannguaniit Nuunu Davidsen. Taava Nuunup tullerissuaa start nummer 3-mi Ulloriaq Storch Aasiaat. Taava aallarfik nummer 4-mi Qasigiannguaniit Maj-Britt Nielsen. Taava aallarfik nummer 5-imiissuaq Sisimiuneersoq ukioq kingulleq ajugaasuusimasoq Suluk Berthelsen. Suluup kugataatuinnguani tulliulluni nummer 6-imiit Kangaatsiaq anguniuffianiit Niaqornaarsummiu Maja Kjærulff. Taava nummer 7-imiit Ilulissaniit Peter Jensen. Taava Qeqertarsuarmiit ukioq kingulleq aamma pissartaasoq Kaila Broberg. Taava nummer 9-miit Qasigiannguaniit Maleraq Sandgren Lerch. Taava nummer 10-miit Simingaq Johansen, Qasigiannguit anguniuffiat nunaqarfianni Ikamiuneersoq. Taava start nummer 11-miippoq Aasianniit Pituaq Andersen. Taava start nummer 12-mi Sisimiuniit Inuuteq Jessen. Taava start nummer 13-imiit Qasigiannguit anguniuffianiit Ikamiuneersoq Adam Johansen. Taavalu kujallersaalluni isuani Ilulissaniit start nummer 14 Inutsiaq Villadsen. 3 minutsiinnanngorpoq aallarnissaat. Tassa meeqqat qimussersuaraanni peqataasussat piffissaq utaqqiinnaleqqavaat, tamarmik pituffissaminnik inissereernikuupput. Minutserpaaluit matuma siornali. Taamaalillutik qimmit eqqisseqqinnaarlutik taakku. Utaqqiinnalerpaat piffissap imaluunniit aappalaartup qorsorpaluttup nakkaaneqarnissaa. Silaqqissigami ullaatungaa Qasigiannguit nittaalaarluni apiuaarluni ersinngissinnarluni sila. Maannakkut allaaqqilluni seqinnarissuaq. Minutsi atortukula. Minutsi. Minutsi. Appalasi. Qanoq napparnerani eqqaangalamikku. Minutsiinnanngorpoq. Ja. Qorsorpaluttoq. Aallarpullu. Avannaattuaani Jonas Christensen. Taava siullinngorpoq, aajuna qaninneq Qaqortumik annoraalik. Inutsiaq Villadsen. Taava startnummer 2 aamma. Tunguusamik annoraalinnguaq Kera Niaqornaarsummiu atrimmiaq ataaseq. Pituutaa imminnut ikalikkamiuk, taanna kingumut noqikkami, taanna luarsinniarsarigaa. Uanga qimussersaarsinnaavut. Uanga qimussersaarsinnaavut suli ungasilaaruk. Okay. Qeqertarsuarmiut Kaila Broberg siulliuvoq, takusinnaasani tulliulluni Inutsiaq Villadsen, taava treeriulluni Sisimiunik Inuuteq Jessen, taava fireerluni Jonas Christensen. Qinngutinik. Taamaapput. Qanoq ittumik qalipaatilik? Qorsorpaluttumik qalipaatilik tulliuvoq. Aamma tullia. Nunaatilaassuarput, uangaanniit allarpimmik, kisimik. Vissaanngitsut. Kisimik. Taava kuisissat, ajornanngillat, kuisissat, kuisissat. Unnormulersuarfigisaatigut. Uma, tassaasimasukkut. Fire. Tangua, tangua, tangua. Ikku ilaqutilaarpoq. Ilanngunnialerpa. Ila, uterpoq. Siulliit takusinnaasatsitut utertoorput. Utertoorput siulliit. Iau. Ilarussimagami. Utertoorput siulliit. Utertoorput. Qujanaq. Nordlund qalipaatip siulliua. Qorsorpaluttulik. Sisimiuneersoq siulliuvoq. Aa. Illiulluni. Inuup qalipaatilik. Nummer 12, imaluunniit nummer, qassimiippama Suluk. Nummer 5. Aa, Suluk. Sianerpaluttoruna. Suluk taavalu Inuup. Apuutilerpata oqaaseqartussaasut kikkuuneq. Kikkut talissuumut ila tikilerpata. Iluarnerussuuq. Qanoruna. Kinama aaqqissuisut ateqaqqanerma. Tusaasannaanerpaatigut aperilaarup. Tasamut nassinersoq. Atia. Mathias. Nå, Mathias, tusaanerpaatigut. Apuuffissamukassanerlu taanna maanngaanniit. Imaluunniit maanngaanniit filmiliunnassanerluta. Kan kikkuunerit taajornerussuagut taava. Filmilioqqit. Apuuffissaminukassanerput. Aperilaarup. Aluu, Mathias. Suu, qujan. Aap. Aap, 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 aap. Uku ilaqusseqqasoq marluk. Isumagivaa. Aamma alla ilaqutaqarami. Akkumiuk uku ilaquteqqasoq. Ataninnguaq qulaaninngaanniit kanneqarnertumik atortoq. Sisimiuneersoq siulliuvoq. Tulliuvoq. Tulliit marluk. Aappaa tuujusoq Qaqortumik annoqartoq Ilussaninngaanniit. Qiiusorlu Qasigiannguaninngaanneersoq tuussooq tungujortumik annoraali. Massakkut taakkua KLF-ip tungaanut siulleq. Inertau aallarpoq. Apuuffissaq filmilioriarlugu. Siulleq KLF-ip tungaanut. Tarrilerput. Fireeraalluni massakkut ingerlaartoq. Qasigiannguaninngaanneerpoq. Tullia. Amiilluni ingerlaartoq. Ilussaninngaanniit. Tullialu Qasigiannguaninngaanniit. Taava Kangaatsiaminngaanneersoq. Siuaalluni massakkut ingerlaartoq. Aasianninngaanneersoq oortatut inisseqqavoq massakkut. Kingusilaaruk. Siullerikka allakkiartorput, Qaqortuli siuttunngorpoq. Kaajallaffimmi utimut aallarput, Qaqortuli siuttuuvoq. Tulliuvoq tungujortoq qaamasoq. Utimut aallarluinnarput. Pingajuuvoq qernertoq. Qernertoq qanilliartoqqilerpaa. Normu 2-usoq. Aallarpoq aana. Ajunngitsumik aallarpoq massakkut una. Naam una. Ilaqutsimik. Una, una. Uku ilaqutsimik aallarpoq. Nummer 4 tungujortoq qaamasoq. Ornippakkit. Nummer 5-ilu aappaluartoq. Ilulissaninngaanneersoq massakkut utimut saannermini. Ataninnguit nummer 6-iuvoq aappaluttoq. Start nummer 6, start nummer 14. Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 7 aappaluartoq. Ingerlaarpoq. Tulliatut ingerlaarpoq. Qasigiannguaninngaanneersoq start nummer 10. Nummer 8. Tungujortoq qaamasoq. Pingajuattut ingerlaarpoq. Sisimiuninngaanneersoq start nummer 12. Siulliit pingasut utimut. Nummer 9, tungujortoq qaamasoq. Tungujortoq qaamasuunarpoq. Kingulleq, nummer 10, Qaqortoq. Maanngaanniit qanoq issava? Tamarmik kaajallaffik-koreerput. Utimaalerput. Suli tamakkinngillat. Aasiinnguanerngaangat massakkut. Start nummer 13. Ilammuat. Ai, kuisiutti uku. Pingasut. Nuut. Nå, uku snescooterit peertikkusunnak aamma ornilillassuaq. Taama kaajallaffimmi qamissanerparpa? Qangiuppata. Suli tamakkinngillat. Aa, suli tamakkinngillat. Massakkut takusinnaavarput Qaqortumik qalipaatilik siulliuvoq nummer 14. Aamma uku qimussit tungaannaannut aallartut snescooterit. Ikkungaammat pasissagaluarami. Tikillugu malinnaavigeqqissaaginnariarlugit. Aat. Aat. Tulliulluni tungujortoq qaamasumik qalipaatilik. Maanga immaqa ungarpartilaaruk. Pingajulluni qernertumik qalipaatilik. Nummer 10. Nummer 1, aana. Nummer 1. 14 siulliuvoq. Nummer 3. Qanittunnguupput ukua to-kkut tre-lu. Uanga qamippara. Qameqqusaagatsigit. Ee, qami. Naamik, inga ikiorneqanngilaq suli, maanngaanniit avungarujuk ingerlalerpoq. Aap. Ikiornipallariaq. Aana itsi. Qaqortumik annoraalik. Taava nummer 2. Qanortoorna. Qanortoorna. Tungujortoq qaamasoq. Taava 3, qernertoq Sisimiuninngaanniit. Nummer 1 takusinnaannginnatsigit qalipaataa kisimik. Qaqortumik aana. Itsikkut nuussuaq. Nummer 1. Start nummer 14. Taava nummer 2. Start nummer 10. Start nummer 12. 3. Sisimiut. Unaana suminngaanniit? Tassa siulliit taakku pingasut tikikkiartortut. Tikiffissaa qanittuaranngorpoq. Maa. Assunnermi iteriinnanngorpoq. Tikikkiartorput. Ukua to-kkut tre-lu imminut qanittuaraapput. Qaqortumik annoraalik, tungujortumik annoraalik, qernertumillu annoraalik. Siulliit pingasut tikikkiartorput. Kaajallaraartik. Avannaata Qimussersuarai. Siulliit pingasut. Nuannerluinnartumik tikikkiartorput. Taakku inuppassuit. Ingerlalluareerlutik unammersuarnertik naammassilerpaat. 500 meteriinnanngorpoq Ilimanaq. Aamma aana fire. Tungujortoq qaamasumik annoralik. Startnummer 13. Iparraittorujuuvoq. Pikkorik. Tassa siulliit apissikkiartorput, aamma fire. Aamma aana nummer 5. Aappaluartumik annoralik. Pingasulisaartoq taanna, pingasut. Taanna ilisarnarpoq Piita. Taannaanngilaq. Nå, kaajallaqqilerami. Startnummer 11. Taannaanngilaq. Aa. Taava kukkuunga. Aa, Piitaanngilaq. Paarlaakkiarneq utoqqatsippunga. Femmi. Aappaluartumik annoralik. Taava seksikkut syvikkut aajuku imminut, seks, syv, otte, ni. Una seks ila. En, to, tre, fire, fem, seks. Aappaluartumik atortoq. Seks, syv. Startnummer 3. Startnummer 6. Aajuku. Qimussit pingasut kaajallakkiartorput. Ataaseq qimussit killormut. Uku aamma imminut qanittuaraallutik tikikkiartorput. Seksikkut syvilu. Alianaassuaq. Meeqqat qimussillaqqit. Ilimasaarinerit tusaasinnaavugut maanngaanniit pikkoreqaat. Tungujortoq qaamasumik atortoq. Startnummer 4. Qimussit aajuku kaajallakkiartorput marluk. Tungujortoq qaamasuk aappaa. Uku imminut qanittunngorput. Tungujortoq qaamasoq. Startnummer 9. Tungujortoq qaamasoq. Kaajallakkiartorpoq. Kaajallaffimmut utimmaasarpoq. Startnummer 7. Pingasulisaartoq. Aa, arlaat inga ornissuaa. Marlulisaalersimavoq. Qamutaarsertoqarpoq, qamutaarsertoqarpoq, snescooterinik atorfissaqartitsissappat immaqa uku. Uku imminut qanittunngorput marlulisaartoq. Aana. Naamik, pisariaqartitsissappat qamutit. Kaajallaffimmi tungujortoq qaamasoq. Kaajallaffimmi. Inuppassuit taava nilliarpaluppat tusaasinnaavugut tikittut tulleriiaarnerit taakku. Kaajallaffimmi qorsuk. Mikuaq Andersen, nummer 25. Tikippoq. Qorsorpaluttut kingulliugunarpoq Kaajallaffimmut. Qeqertarsuarmioq. Kaajallaffimmiikka. Kaajallaffimmiippoq. Qimussit tamakkerunarput. Kaajallannikkut. Takkuarnaalin nuulissaaq. Ataaqqut taakkua kingulliit. Aatsaannguaq saneqqut apuukkiartorpoq. Taavalu Qeqertarsuarminngaanniit qorsorpaluttoq Kaali Broberg massakkut tingutaallutik aallarput. Nipaa ajunngikkaluarpoq ugguuna. Nipaa ajunngikkaluarpoq. Una Mikkili, nipeqartumi. Mikkiliminngaanniit oqalukkuni ajunnginnerussaaq immaqa. Kisianni ajunngikkaluarpoq nipaa. Eqqaaniginnaavikkut Mikkili. Qimussit tamakkermata ataani inuaminngaanniit qamiinnassuara, ilinnassuara. Qamiinnassuarpunngooq imaluunniit. Oqami qamiinnaraanni. Aap, qamiinnassuarpoq. Killornikuugamikku sumut killinnera peqqutaatillugu. Aleqqak Jensen. Aap. Bye. Qimussit tamakkermata. Tuli sisamat. Sisamat. Kingulliit tulliulluni startnummer 8. Suli sisamat ilaa. En, to, tre, fire, aap. Qorsorpaluttuli. Aa? Aa, tungujortoq. Tungujortoq. Tassa. Kusanaq. Nummer 1. Nummer 1. Startnummer 1. Taakku ilaqqussinikkut. Aa. Sisamat ilaqqussinikkut taakku tikikkiartulerput. Usamam. Aana. Sulu. Sisimiut. Sulu Berthelsen. Aana. Aa. Qamiinnassuara. Aana. Asfaltimi nuann. Startnummer 8. Ilaqqussinikkut. Startnummer 2. Tassa tamatta. Seqinnaassuaq, alianaak. Issik. Qaangiupput, qanoq oqaasissaqarpit tannguaq? Meeqqat qanoq igaangit? Korrekt. Tikikkiartorpoq aana. Aa, uaninngaanniit ajorpasinngilaq. Nummer 1. Yes. Uunga qujavugut maanngaanniit. Iliinnarpara. Nå. Aap. Nå. Aa, illuan saatsi. Aa, ilinniarpara. Kingulliit tikikkiartorput aajuku. Qujanaq. Maanngaanniit qujavugut.